Так бу форумга Саргылана Семеновна бу бу манна мин иккистээн кэллим уже. Аамаҥна бу бастаан кэлэрбит дышии кэлэлибитим. Онно оҕолорбуттан эмиэ уруһуйдаан иһин бастакы кэлээһиммэр уруһуйдаабыт эбит. Копия оҥортообуппут. Онтон бу Саргылана Семеновна билигин бу ыҥыран бу форумҥа улахан талааннаах форумҥа бу кэлэн оҕолору юридика боростуой тугу көрдөр диэн кэлэн көрдөрө сылдьабын. Форум дьиҥинэн улахан таһымнаах буолар. Бу кырдьык Ньурба улууһа бу дэриэбинэлэри мунньан, оҕолору мунньан, барыларын интириэһиргэтэн маннык хайыра наһаа үчүгэй. Оҕолор даҕаны, улахан да дьон бары кыттан бу үөрүүлээх дьиҥинэн событие буолла Ньурба улууһугар. Ол иһин бу кырдьык худуоһунньуктар, ити чурапчылар, спортсменнарга даҕаны уонна ити АГАТУлар кэлэн манна бу правильное питание диэн кырдьык билигин сөпкө ааһан диэн кырдьык улахан сорудах буолла уонна бу оҕолор кырдьык онно-манна аһаабатыннар диэн ити наһаа үчүгэй туох. Бу урукку бэйэбит аспытын сөргүтэргэ кырдьык маны тарҕатыахха диэн холобура бу хас биирдии оскуола инник бэйэбит аспытын аһатан инник оҕо доруобай буоларыгар кэскиллээх дьыала дии саныыбын.